tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Faatalofa i tama ma taina o le tausaga fitu, faapitoa i ai le tatou lesona. Ia, e mafai foi ona aooga faatasi mai ai ma le tausaga valu i le mataupu po o le lesona o le aso. Faatalofa i matua, ia e le gata foi i lea o susuga i puleaoga ma faiaoga, ia e le mafai lava ona faagaloina le tapuaiga a tama ma tina matutua i maota ma laoa. O le faaopoopoga lenei o le tatou polokalame, o le laoso aoaoga o galulue soosootauau ai le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu ma le TV Tasi. O le tatou mataupu o lenei aso, o le Gagana Samoa e mo le tausaga fitu faatasi ai ma le tausaga valu. A o le i agai atu le tatou mataupu i le tatou taunuuga o aoaoga tamaiti, ia e lelei ona nofo sao lelei, ia ma vaavaai le isi lenei vaega taua lava i le tatou mataupu o le Gagana Samoa, lea o le a agai muamua i ai le tatou lesona. O le upu lena o lo o i luga o le taufaatasi, silapela. Silapela. E i ai se isi o tatou e malamalama i le upu lea? O le fesili, o le a le silapela? O le a le mea e tau o le silapela tamaiti? Lelei, masalo sa e faalogo i le faiaoga, ia, i le uiga o le upu lena. Ae o lea o le a avatu le tali a le tatou polokalame. O le silapela tamaiti, o leo o vaueli o lo o i le upu. O leo o vaueli o lo o i le upu. O lona uiga, tamaiti faalogo lelei, e le o le aofa'i o vaueli i le upu, ae o leo o vaueli o lo o i le upu. Tusa lava pe lua pe tolu vaueli i le upu ae afai e tasi le leo, o lona uiga e tasi le silapela tamaiti. Nofo sao lelei tatou ma faalogo, ia, soso i luma o le TV, o lea o le a avatu le tatou faataitaiga muamua. Faataitaiga muamua lea tamaiti. Ia, vaai i luga i le TV na ua i ai le tatou faataitaiga muamua, o le upu muamua, teine. Teine. E fia silapela o le upu lea tamaiti? E lua pe tolu? Nofo sao. Ia, lelei. Ia vaai i luga o lena o le a avatu le vaevaega o le upu i silapela. E le tolu a ea tamaiti, lena ua avatu le tatou galuega lena, e na o le lua silapela o le upu teine. O lona uiga o lona vaevaega lena, tei, ne. Na o le lua leo o lo o maua i totonu o le upu, ae le tolu e pei ona i ai le manatu o nisi e fua vaueli, a e fua silapela i vaueli. Leai, e fua silapela o le upu i leo o vaueli. Ia sao lelei tamaiti ma vaai, lea o le a avatu le tatou faataitaiga lona lua. Faiaoga. Sao tamaiti. Toe vaai i luga o le TV. E fia silapela o le upu? Faamata e fia silapela o le upu lena tamaiti? O le a sau tali i ai? E tolu, e fa pe lima? Ia lelei, nofo sao tamaiti. Ia lena. E tolu silapela o le upu faiaoga. O lona vaevaega lena, lea ua avatu i luga i le tatou TV, vaavaai lelei i ai le vaevaeina o le upu. Muamua, fai, a, oga. O lona uiga tamaiti, e na o le tolu silapela o le upu faiaoga. Se i sii i luga le lima o le tamaitiiti ua malamalama i le mea e tau o le silapela. Ia lelei, toe vaai o le isi la tatou faataitaiga lea la avatu. Faataitaiga mulimuli la lea tamaiti. Moega. Nofo sao, tau le upu, moega. E fia silapela o le upu? Ia, o le tali lena a le tatou polokalame tamaiti. E tolu silapela o le upu. Moega. Mo, e, ga. Maua mai? Nofo sao. Ia, tamaiti, o le faamalamalamaina lena o mea e tau o silapela. O le a tatou toe foi i le amataga i le upu muamua, teine. E na o le lua silapela o le upu tamaiti. Tei nei e avatu ai le faamalamalamaga lenei ina ia manino lelei tatou i silapela o upu taitasi. E le mafai ona e faaleoina le upu te i nei. Pei ona manatu nisi e tolu silapela i le upu, leai. O le faasaoga lenei, na o le lua silapela i le upu teine. Maua mai tamaiti, nofo sao lelei, ia, a o lea o le a faaauau le tatou mataupu, tatou agai i le taunuuga o aoaoga e auga i ai le lesona o lenei aso. Sao tamaiti, ou te iloa o lena ua e malamalama lelei i silapela e pei ona tatou talanoaina i le amataga o le tatou lesona. Ae o lea o le a tatou agai loa i le taunuuga o aoaoga e taulai i ai le lesona mo lenei aso. Taunuuga o aoaoga, sao tamaiti, aoao tamaiti ia mafai ona faailoa ma faamatala uiga faigofie o alagaupu ma muagagana. Toe faalogo lea la u faitauina, aoao tamaiti ia mafai ona faailoa ma faamatala uiga faigofie o alagaupu ma muagagana. Ia, e lua vaega nae o lo o i totonu o le tatou taunuuga o aoaoga e taulai i ai tatou lesona lenei. Muamua o alagaupu, lona lua tamaiti o muagagana. A o le vaega pito i sili ona taua ia e iloa, ia mafai ona e faamatalaina mai uiga faigofie o alagaupu ma muagagana. Nofo sao ma faalogo lelei, ae o lea o le a tatou agai atu e faitau ia le tatou autū o lenei vaiaso. Faamalo i le faiaoga. O oe lava o le lupe na faia mai le fuifui. E te faafailele le mafaufau ia fua taufuifui. E te le i faatagafai a ua faaali lou tomai. Lea ua tini paʻō le uto e pei o le fai vaivai. O ou tomai ma agavaa eseese, ua ou sapi ai i manuia e tele. Ua sanisani ai nei pei o manu o le taeao, ae alalaga faatasi auā ua ao. Ua tapale, ua tainu i le suamalie o le faamaoni. Afu i faamanuiaga, lou loto ua faatumulia i le olioli. Lou gapatia i le pō ma le ao, lou tautigā ua lē tō i vao. Faamalo i le faiaoga. O oe lava o le lupe na faia mai le fuifui. E te faafailele le mafaufau ia fua taufuifui. E te le i faatagafai a ua faaali lou tomai. Lea ua tini paʻō le uto e pei o le fai vaivai. O ou tomai ma agavaa eseese, ua ou sapi ai i manuia e tele. Ua sanisani ai nei pei o manu o le taeao, ae alalaga faatasi auā ua ao. Ua tapale, ua tainu i le suamalie o le faamaoni. Afu i faamanuiaga, lou loto ua faatumulia i le olioli. Lou gapatia i le pō ma le ao, lou tautigā ua lē tō i vao. Tamaiti, ia o le tatou fatuga lena, lea o le a faaaogaina mo le tatou lesona lenei. Masalo lena ua e faalogo lelei, ma o lena foi ua e tilotilo ma vaavaai i luma o le TV i le tatou fatuga, ia po o le solo lea sa faitauina. Muamua, o le a le alagaupu lea o lo o taua i le tatou taunuuga o aoaoga. O le a lea mea e tau o le alagaupu tamaiti? O le a tonu lava le mea e tau o le alagaupu? Sao. O alagaupu, o faaupuga po o ni fuaitau e maua mai talatuu po o tala o le vavau o Samoa, aemaise o taaloga ma faiva faa-Samoa i po ua mavae. Toe faalogo lelei o lea o le a toe faamatala le mea e tau o le alagaupu. O le alagaupu tamaiti, o faaupuga po o ni fuaitau e maua mai talatuu. Mea muamua lena, po o tala o le vavau o Samoa. Lua, e maua mai taaloga po o faiva faa-Samoa i ona po ua mavae. O lona uiga, so o se faaupuga lava e maua mai talatuu po o tala o le vavau o Samoa, o le faaupuga lena e tau o le alagaupu tamaiti. Lua, o so o se faaupuga foi tamaiti e maua mai i ni taaloga faa-Samoa, tasi foi lena mea e tau o le alagaupu. Tolu, o so o se faaupuga e maua mai i faiva faa-Samoa i ona po ua mavae, tasi lena mea e tau o le alagaupu. Ia, lea o le a tatou agai i le vaega lona lua, e pei ona taua i le tatou taunuuga o aoaoga. Ia, tamaiti nofo sao, o lena la ua faamalamalama atu le mea e tau o le alagaupu. Ae faalogo lelei ma maitau, o lea o le a tuuina atu a tatou faataitaiga o mea e tau o alagaupu. O le faataitaiga muamua tamaiti, o se faaupuga e mai tala o le vavau. Tala ua masani ona e faalogo ai i totonu o lau vasega. Ou te iloa foi, ua faamatala e le faiaoga o le tausaga fitu ma le tausaga valu. A ea tamaiti? Ua sao. Tala lea ia Vaea ma Paula. E sau ai le faaupuga lea, ua atoa tino o Vaatausili. Ua atoa tino o Vaatausili, o le faataitaiga lena o le alagaupu e maua mai talatuu po o tala vavau. Ia, taaloga faa-Samoa. O le a tatou faaaogaina le taaloga lea o le tapalega tamaiti. Se i sii i luga lima o le tagata po o le tamaitiiti e malamalama i le taaloga lenei. Ia lelei. Ou te iloa lena sa faamatala e le faiaoga aua o lo o i totonu o le tusi aoga ia se isi foi o fuaitau mai le taaloga lenei. O le tapalega e faatino i luga o le vai. E ma e faaaoga ai le pate e ta ai le polo lea po o le uto ina ia mafai ona tau i le tini. E tai foliga tutusa tamaiti le faatinoga o le taaloga lenei, pei o le taaloga faa-Peretania le hockey, ae e faatino la i luga o le vai. O le faaupuga lenei mai le taaloga lenei o le tapalega. Ua tini paʻo le uto. Toe faalogo tamaiti, ua tini paʻo le uto. O le faaupuga lena tamaiti, o le alagaupu, auā o lea o lo o maua mai i taaloga faa-Samoa. Faataitaiga e maua mai i faiva faa-Samoa. O le a tatou faaaogaina le faiva lea o le alofaga tamaiti. E i ai se isi e malamalama i le upu lea alofaga po o le faiva lea tamaiti? Nofo sao. O le faiva lea e tau o le tuliga atu. O le faiva lea e maua ai le atu. Malamalama tatou ma iloa le i'a lea e tau o le atu. Uh. Masani foi ona faaaogaina i gasesega ma meaai. Uh. O le faaupuga, e poto le tautai ae sese lana atu i ama. Toe faalogo tamaiti, E poto le tautai, ae sese lana atu i ama. O le faaupuga lea po o le faitau lea, o le alagaupu. Auā foi o lo o maua mai i le taaloga, a i le faiva faa-Samoa o le alofaga. Nofo sao tamaiti, ae o lea o le a tatou agai atu i muagagana, o le vaega lona lua o le tatou lesona. O le muagagana. O le a le muagagana? O le a le mea e tau o le muagagana tamaiti? Ia, mafaufau lelei, a o le i tuuina atu le tatou tali. Tago e tau i le isi tamaitiiti lena e te lua sosoo lau tali. Ae o lea o le a tuuina atu le tatou tali, po o le tali a le tatou polokalame. O le muagagana, o le faaupuga po o ni faaupuga e maua mai i le natura o mea o le siosiomaga, e pei o manu ma laau. Ua maua mai tamaiti? Toe faalogo lea o le a toe avatu le tatou tali, o faaupuga po o ni fuaitau e maua mai le natura o mea o le siosiomaga, e pei o manu ma laau. O lona uiga tamaiti, o so o se fuaitau lava e maua mai i le natura o mea o le siosiomaga, e pei o agamanu, o laau o le siosiomaga, o faaupuga na e ta'u o muagagana. Ua e malamalama la i le eseesega o le muagagana ma le alagaupu tamaiti? Nofo sa'o. Ia. O le faataitaiga, o le faaupuga e maua mai i le natura o manu. Faataitaiga lea tamaiti, e lele le lulu ae valoia e iao. E lele le lulu ae valoia e iao. Tamaiti, o le natura lena o manu ia e lua o le siosiomaga. O le taimi ia e lele ae ai le lulu, e te faalogoina le fetagisi o manu ia, lea o lo o taua i le fuaitau o iao, o le natura o manu o le siosiomaga. Maua mai? Faataitaiga lona lua. Faalogo lelei. E maua mai le natura o laau. A le faaupuga la lenei, e lē falala fua le niu. Toe faalogo tamaiti, e lē falala fua le niu. Ua e vaai se niu? Malamalama tatou i le laau e tau o le niu, a? A faapea e e agi agai sisifo le savili, o lona uiga, e te maitauina foi e falala i nā laau e mafua mai ona o le agi a le savili. Ua maua mai la le eseesega o alagaupu ma muagagana tamaiti. Ia nofo sa'o, toe mafaufau lelei, a o lea o le a ta le tatou pese lelei, faalogo lelei i le toe sosooina o le tatou lesona i nisi o fuaitau mai le tatou fatuga e pei ona faitauina i le amataga o le tatou mataupu. A o lea ua e malamalama i le eseesega o alagaupu ma muagagana. Ia, nofo sa'o tatou, ia pe faagaioi mai foi lou tino e faaaoga ai le tatou pese lea. Ia, tamaiti, o lena ua e malamalama i le eseesega o alagaupu ma muagagana. Ae ua e iloa le tatou fatuga lea sa faitau i le amataga o le tatou lesona? Se i tau mai la se fuaitau mai le fatuga lena e te iloa o se alagaupu po o se muagagana. Lelei. O fuaitau nei mai le tatou solo lea sa faitauina, e taua o alagaupu ma muagagana. Vaavaai lelei, ia, o lea o le a tuuina atu i luga tatou faataitaiga na mai le fatuga. Muamua, lupe na faia mai le fuifui. Toe faalogo lea lau tago e faitau, lupe na faia mai le fuifui. Lua, ua tini paʻo le uto. Ua tini paʻo le uto. Tolu, ua sanisani pei o manu o le taeao. Ua sanisani pei o manu o le taeao. Ma le lona fa, ua tō i vao. Ua tō i vao. Nofo sao tamaiti, faalogo lelei ma vaavaai, ia, po o le a le isi a tatou galuega lea o le aso. Tamaiti, tatou galuega muamua la lea. Faavasega alagaupu ma muagagana. Fa tatou fuaitau ia na aumai totonu o le tatou fatuga lea sa faitauina. O lea la o le a e galue i le galuega muamua lenei. Tago e faavasega mai o fea le fuaitau e tau o le alagaupu, a o fea foi e tau o muagagana. Na ua i luga i le TV lena ua e matamata mai i a tatou fuaitau na e fa. Lupe na faia mai le fuifui, ua tini paʻo le uto, ua sanisani pei o manu o le taeao, ua tō i vao. Lea o le a tuu atu le 5 minute faatino ai le tatou galuega lea, ae le i tuuina atu ia le tatou tali o le polokalame i le tatou galuega muamua. Te iloa lena ua maua lau tali a ea tamaiti. No sao, te iloa lena ua uma ona tusi au tali o le tatou galuega muamua lena. Ia ae vaavaai lelei i luga o le TV o lea o le a tuuina atu tali a le tatou polokalame. Tali la nei, o alagaupu nei mai i le tatou galuega lea sa faatino. E tolu alagaupu tamaiti. Muamua, lupe na faia mai le fuifui. Lua, ua tini paʻo le uto. Tolu, ua tō i vao. Ae tasi lava le muagagana lea sa i ai i a tatou fuaitau leia, sa aumai i le tatou fatuga. A ea tamaiti? Ia, o le fuaitau lena e tasi po o le muagagana lena, ua sanisani pei o manu o le taeao. E nofo sao laia, lima i luga, lima i lalo, ae o lea o le a tatou toe faaauau i le isi vaega o le tatou lesona. Nofo sao tamaiti, ae o lea o le a faaauau le tatou lesona i le vaega lea e pei ona taua i le tatou taunuuga o aoaoga. Manatua foi o le taunuuga o aoaoga, ia mafai ona e faamatalaina uiga faigofie o alagaupu ma muagagana. Lea ua uma ona tatou talanoa i le eseesega o alagaupu ma muagagana tamaiti. Lea foi ua uma ona e faavasegaina a tatou alagaupu ma muagagana mai le fatuga. A o le vaega faaiu la lenei o le tatou lesona, o lea o le a tatou talanoa loa i uiga faigofie o alagaupu ma muagagana mai le fatuga. Nofo sao, ia vaai i luga o le TV, ia lea o le a tuu atu le tatou fuaitau muamua lenei. Sao tamaiti? Muamua, lupe na faia mai le fuifui. Toe faalogo lelei, lupe na faia mai le fuifui. O le a le uiga faigofie o le faaupuga lenei tamaiti? Nofo sao. Se i mafaufau. A o le i tuuina atu le tali a le tatou polokalame. Ia, o lea la o le a tuuina atu le tatou tali tamaiti. O le uiga faigofie o le fuaitau lenei, o se tagata ua filifilia mai i se faapotopotoga o ni tagata se toatele. O se faataitaiga, o se tama ua filifilia e avea ma taitaiulu o tama i totonu o le aoga. Manatua foi tamaiti, e le na o le tasi se tama i totonu o le aoga. Masani lava ona filifili taitaiulu o tama o aoga tulaga lua mai le tausaga valu. Ae a? E tele la tama o le vasega, peitai, e filifilia le tama e toatasi e fai ma taitaiulu o tama o le aoga, ona ave loa lea i ai o le fuaitau lenei, o le lupe na faia mai le fuifui. O le tagata lea po o le tama lea e toatasi, ua filifilia mai, mai tama o le vasega. Maua mai? Maua sao. O le lona lua, ua tini paoa le uto. O le a le faauigaga o le fuaitau lenei tamaiti? Sa e faalogo muamua i lou faiaoga i le fuaitau lenei? Ia lelei. O le uiga faigofie lenei tamaiti, o se faamoemoe ua taunuu ae e le i faigofie lona tapenaina. Toe faalogo, o se faamoemoe ua taunuu, peitai e le i faigofie lona tapenaina. Faataitaiga ina ia faamalamalama atili ai tamaiti, e masani lava i totonu o tatou aoga e fai aso aganuu, lea e taua e tatou o le Culture Day. A tapena la le aoga mo le faatinoga lenei, e le faigofie le tapenaga. E tele naua tapenaga e feagai pe nafa foi ma susuga i faiaoga ma le puleaoga, aemaise foi outou le fanau. A ia, lea la e sau ai loa le tatou faaupuga lenei, ina ua taunuu ma ua faatino le faamoemoe, ua tini paoa le uto. O se faamoemoe ua taunuu, ae le i faigofie lona tapenaina. O le lona tolu, ua to i vao. E masani foi ona e faalogo i le faitau lenei i le isi ona faaumi, lupe ua to i vao. O le uiga faigofie lenei tamaiti, o le fuaitau lenei mai totonu o le tatou fatuga. O se manatu faaalia e lē talafeagai ma se mataupu o lo o talanoaina. Toe faalogo lea la ou tala faamalamalama atili, o se manatu ua faaalia, peitai e lē talafeagai ma e lē fesootai foi i le mataupu o lo o talanoaina. O le faataitaiga faigofie lava, ua talanoa se aiga. Ia po o lea foi ua talanoa le aiga faiaoga mo le agai atu i le faaiuga o le tausaga i le polokalame o le laugatogi. Ae tulai se isi faiaoga ma faaali se manatu e matua mamao ese mai le mataupu o lo o talanoaina. O le uiga la lena o le tatou faaupuga lenei po o le fuaitau lea mai i le tatou fatuga. O lena ua maea alagaupu. E tasi lava le muagagana tamaiti mai totonu o le tatou fatuga lea sa tatou talanoaina ma faitauina i le amataga. Manatua foi lea sa faatino ai le tatou galuega muamua po o le faatinoga muamua, ua sanisani pei o manu o le taeao. Ua sanisani pei o manu o le taeao. Masani ona e faalogo i le taeao i le fetagisi o manu. Ia, o i ina e sau ai le fuaitau lea, o le natura o manu o le siosiomaga. A ia, o lona uiga faigofie lenei tamaiti. Ua pepese fiafia pe po ua alalaga fiafia, ua taunuu ma le manuia se faamoemoe. Toe faalogo lelei, ua pepese fiafia po ua alalaga fiafia, ua taunuu se faamoemoe. Ia, nofo sao tatou, ae o lea o le a tatou agai atu i le tatou galuega faaiu lenei e taualuga ai tatou lesona. Nofo sao lelei tamaiti, vaai lau api o le Gagana Samoa, api o aganuu ma agaifanua. Manatua foi, o le alafua lagolago lona fa lea o le Gagana Samoa. A ea tamaiti, lea o lo o aumai ai le lesona e pei ona tatou talanoaina i lenei aso. Faaaoga lau api lena, faatino ai le tatou galuega tusitusi lenei. Muamua, tusi mai ni alagaupu faigofie se lua o lo o e iloa ma tusi o latou uiga faigofie. So o se alagaupu lava sa e faalogo ai a o talanoaina i totonu o lau vasega. Tusi i lalo le alagaupu ma tusi lona uiga faigofie. Maua mai tamaiti? Tatou galuega lona lua. Tusi ni muagagana se lua o lo o e iloa ma tusi o latou uiga faigofie. tusi ni muagagana se lua, ma faamatala o latou uiga faigofie. A faaaoga lau api aganuu ma agaifanua o le Gagana Samoa, a leai, faaaoga le api iloiloga e faatino ai le tatou galuega tusitusi lenei tamaiti. E a tamaiti? O le tatou galuega tusitusi lena, faaaoga lau api e tusi ai i totonu le tatou galuega lena. Ea, ma o le taualuga lena o le tatou lesona o lenei aso tamaiti. Manatu o lena ua e malamalama i silapela e pei ona amata ai le tatou lesona, ua e malamalama i alagaupu ma muagagana. Ae le gata i lea, o lea foi ua uma ona tatou talanoaina uiga faigofie o nisi o alagaupu ma muagagana e pei ona taua i totonu o le tatou fatuga i lenei aso. E manatu o le isi faaopoopoga o le tatou mataupu, a o le tatou lesona lenei tamaiti, o le a tatou talanoa ai loa i le faaaogaina o fuaitau nei i ni faaupuga, e le gata foi lea, po o ni folasaga e fesootai atu i le faaaogaina i totonu o au tusitusiga po o tusigatala. Ae o le taualuga lena o le tatou lesona o lenei aso, manuia tele feau ma tiute feagai ai ma le tatou atunuu. Manuia lenei aso, soifua.